Tagayo na! Pero inina niya kay cellphone niyan. Halat malango. Rank niyo, GG ning marayo. GG na kauragan. Patalon ka man ngani makawat Mobile Legend. GG ka pang naaraman. Tumagay ka na! Entero man ning inuuragan. Ano ka? Gutom sa arak? Gutom kang pisot mo. Tumagay ka na! Huli-huli ang ikot kang baso. Iniyo man saro. Bago pa kauli ang bata. Garo mo sa pirming babayaan. Iyo po, be, iyo po, iyo po, iyo po. Psst! Makasuyaon kamong duwa. Kung aram ko lang na maserelpon kita digdiyo, di na ako nag-jamming. Irinuman tapos puro cellphone. Uya na baga, oh, matagay na. Sibot-sibot ka. Sibot-sibot sa imo. Iyo, taloy-haloy kamo mag-irinom. Ina niya nga irinuman, paparaserelpon lang. Ini man saro, garo call center, so bago pa kauli ang bata, garo sa pirming babayaan. Kaya ngani irinuman, may nag-EML. Di apodan mo man bata mo, ara ka lang. Iyo. Da. A few moments later. Be, be, atyan na lang, ha, atyan na lang. Ayo, atyan na lang. Love you. Oh, nag-iibi ka man. Padangaton ko siya. Padangaton ko, padangaton ko. Oh, napano na yan, padi? Ay, indaman ka yan. Naghihibi na baga yan? Padangaton ko siyang maray. Eyo yan ang sinasabi ko. Bata na kaya, eyo yan ang nakukua. Ginibo ko man ang gabos, pinadangat ko man, tinao ko man gabos, pero binayaan niya ako, padi. Gabos na babae nangbabaya, mapanakit, legit, totoo, true. Aray ko! Sus! Mayo ka lang bata. Panakit kang bayag mo. Totoo man kaya, da. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya mawara siya. Aram mo, padi, lingawan mo na yan. Kadakol dyan babae, bako lang yan babae sa kinaban, kadakol dyan. Tan man na. Ngayong gayo ka, ayop na niyo. Paparahibi dahil dyan. Ay, kadakol babae dyan, boy, bako lang yan. Ano nga ang taong iniyo? Siya tong babaeng pinadangat ko. Siya tong babaeng pinabisto ko. Di, abo kong mawara. Abo kong mawara, padi. Padangaton ko siya. Ta dai ka na magparahibi. Kadakol man dyan babae, boy. Kadakol dyan babae na papadangaton ka. Ay, plan, siging hibi ang ayop. Eyo yan. Bata-bata na kaya. Yan. Ang makulogon sa payo ang magbata, boy. Kung ang gusto nindo, di na kamo nagbabarata-bata. Hindi man bago pang kauli ang bata. Sorohayan man lang, di na magbarata-bata. Mahirim-hibi pang irinuman, sibot-sibot ka magtagay.